Hasta luego, chicos! Vámonos! Ní fhéachann siad air mar fhoghlaim, ach sin atá ar siúl insan naíonra, tá siad ag foghlaim tríd an spraoi. Cad a tharla inné? You got. Dos na daoine a leanann iománaíocht i gCúige Mumhan, tá saghas dtemple á Mecca. We are the DU, the DUBS. We are the Dubs and we are the best. Dublin! Tchí muid luchógaí. Tá mise lá mór! Measaim go bhfuil an nasc idir an nádúr agus an feirmeoireacht briste. Nuair a fheicim deilf nó míle mór amach san fharraige, do you know, téann mo ghuth go hard agus bím ag léim timpeall an áit. There's a place where you see, you know, it's the best musicians in the world coming in here and not playing at all, just listening. Yeah. You know, such a privilege. If I could sit down Philip and tell him, you're on an Irish effing stamp, would you believe that? He would never believe it. The Choctaw were a formidable nation. Of course, all this changed with this big flood or influence of people from Europe. Dílárú millteanach a bhí ann agus tá na hÉireannaigh istigh i gcroí-lár an scéil agus ní thig leat iad a scaradh amach as. Chaill beagnach gach Úcránach duine éigin agus rud éigin. Ní féidir linn filleadh abhaile. Níl fhios ag aon duine go cinnte cathain a bheidh sé sábháilte dul go Cív. Is áit álainn í. Casfar ort duine eicínt agus tá tú in ann Gaeilge a labhairt leo. Agus sin rud luachmhar agus níl sé sin a'd chuile áit agus bhí súil a'm féin go mbeadh clann a'm agus go dtabharfadh muid deis céanna dhób lá eicínt. Ach ní bheidh an deis sin a'm níos mó. Tá níos mó leis an scéal seo chomh maith. Ní dóigh liom gur sin é. Ní chreidfidh tú an scéal atá agam duit. Cailltear bean chéile boc mór agus aimsítear í, 15 bliana ina dhiaidh sin, curtha i bportach leathmhíle ón bhaile. I do believe it will be solved because somebody has to talk. The truth always screams to be heard. Tá san faoi Francis. Cé go bhfuil gach rud ag titim as a chéile faoi láthair, fós tá beocht iontach, iontach láidir ins an chathair seo, La Habana. Let's get this party started! Ah, bhí God boy an teideal. Ní dhéarfaidh mé craic ar bith anseo, bíonn. Agus ceannóidh mise pionta anois dhó ar an mbealach abhaile. Ach tá mise ag tiomáint, tá mé.